Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Julai 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Zará buzé bóliyoré thári, tará dukabas niyelé. Zarár bútore din asé fán lage, tará dui lombor niyelé. Zarár hotáre biccác gorí mumikká zaiyum fán lage, hítara ebbe tin sair fañs lombor niyelé. Yíanor uore kiccú hotá. Ar héndilla dase insánore Allaye dase emtahán gorat táibo mumenore. Yían mumen ókkolottú buzíyore, dase emtahánottú fac ówa foribó. Baade jonnotor acá goró. Ar hás gorí zibá niki Rohingya thémorottú manúic ezzon duizon, korib duizon, zará neeli giyói, baáre giyói, en hoór tuáñra, kintu tuáñra hoór ezzone hoódde eriya, ar ezzone de aijjó no hoó. Baki raha tuáñra ettór kosúri no goró aijjó. Ze zagar mazé tuáñrar zai no faró de héttor kosúri no goró. Mane, insánottú golot ói táke. Golot óile song goillé hoppara diya foré. Golot goillé ki gorá foré de? Ziyól hára foré. Dura mara há foré. Golot goijjó de uá. Ziyán zettór golot héyan tázor sáñsa, sáñsa ari. Yátti báro, tuáñre zodi ducmone loppa, Hácimore ziín goijjíl, yáttu báro bora zulum goríbo. Yáttu báro bora zulum goríbo. Étalla ducmonor átot no zo fán, koume ódode ador goré fán. Zaga híyanor mazé manúic uggúa 1 mac, 2 mac, 3 mac, 4 mac, 5 mac, 6 mac, 7 mac buzí fare cis yíanore, akéri foijjonto 2, 4, 5 bosór no lage. Tóile tuáñttu gom laiggé dé, gom asé dé, beggún thík asé dé, tuñí 2, 4, 5 bosór, 7 bosór fán táki giyó goi dé. Ar hotá ziyán tuñí nelor, hotá híin ó, tuáñr neeli aigiyó goi dé, étalla hotá híin hoódde héçe táite no hoó. Baki raha étalla maincé hotá híin no lodde. Toi biccác no goríbo, tuñí hoó zedún mone hoilé gorur karansi tel dóra di, faar diyóre karansi tel di, hók biccác no goríbo. Étalla touba istigfar gorí ze fotót accíla héçe zogói. Zaga híyanor mazé jan basibó zetodin asó. Lekin arekkán zagar mazé roiyó, Alla no gorók, ducmonor átot foijjó dé óile, Hácimore zulum goijjé dé, yáttu báro duiyé dun zulum goríbo. Tiné dun zulum goríbo, ducmonor átot foillé. Étalla Allaye ducmonottú basai rakók bas. Tuáñr zaga híyan kafi, tuñí zeçé aiccíla bóile eçé zogó dóte. Muhárar koumor andasor mazé héndilla. Zará neeli aigiyó goi. Rasta yían saf beci. Ducmonor átot forattí báro. Seftit táiba. Tóile yían óilde nizor hotá. Mucarar dóil. Aijjar hotár mazé Moge guñça dec ítarar átot mazé loi félaiyé fán goríyoré, añárálla kiccú no raké fán goríyoré, Rohingyalla tará ham gorér. Rohingyalla kiccú no raké fán gorí. Hísab gorí sailé, hítaralla kessú nái de yían. Hontarálla kessú nái de. Mogolla kessú nái de, yían kalkuletar zoriya neilé. Kiyá? Rohingya zettót jenosaid háiye de koum. Hétalla Rohingya dui zoman no foribó. Ho zoman no foribó de, mazé dui zoman no foribó. Ekkuare doura foribó de. Kiyólla? Hítarare etodin mula tuáñra ítara Bormaye Moge miliyóre no gone, goni no raké, Goni no rane budar no gore en hoddúa. Rejistari no gore en hodde. To rejistari no gore 20, 70, 75 bosór fán rejistari no gore de cis híyanor bútore. Tóile rejistari sára uggúa maincóre nosol hótom karwai goijjé de híyanot mazé. Añára eto bosór mula ze hotát así, aijja yó e hotát así de, hotá yíanor uore. Tóile añára nosol hótom karwai añárar fiçó utti soillé de tolla añára zobinor hók fai. Zobinor ki fai? Hók fai. Eéñte de furan hók yían añárar ar nizor bazar asé. Añárar furan hók. Héçe uore zaiyóre. Ehón noiya zobanar kanun ziín baindé duniyaiye, hínot mazé añára zaga híyanot mazé 20, 70 bosór táikki de yággua hók fai, añáráre jenosaid goijjé de yággua hók fai. Ene, toi añára héçe foida óiye de yággua dui tin dóilla, sair dóilla, añára cisín fai de hétolla, añára dui jomat no foriyum. Dui jomat hoilé, foila jomat óilde añára Mogor fóti tákon. Bormar fóti tákon, ar Mogor fóti tákon, añára jomat íba no foriyum. Íba no foriyóre dui jomatot farai baade añára sira ókcok goríyum de. Añára kobai ókcok uain saiddiya. Añárattú thaim oçó asé. Maincótti onora zará Rohingya thaim oçor mazé support goróya, ham goróya asó. Ítarattú kiyal goron saá de ki, onorár tokka Allaye beci uñcca gorí raikké. Kobbi bi, kobbo nehi, honóttu dói no fare, onorár bútore kocmokoc no aibó. Zodi onorár bútore kocmokoc aibó, lori zaiba goi hotókkonot hoiba na, cúruttu lota tuñí zodi 98% loiyóre boi táikko, ói lori ne boil dórim, óine no hoó zani, óine no hoó zani, ki gorír ne no gorír hoó zani, yían báfot de kiyólla, ikká abbar gile, mani tuáñr átot mazé honó haça nai. System direct military bade tuáñr átot honó haça nai. Tuñí honó zimmadar ola manúic no, araibó de ikká zaiba de, baki tuñí sada fori táiba de, ebadot goríba de. Endila de hétolla, tuñí óil dóri ne boil dórim, óine no, óine no, endila mazé di zargói de, héilla manúic híin dúka hái zargói de. Ziínor niyot pakka, kúlus niyote zará giyé, ítarare Arkanor zobine gosí félaiye. Arkanor zobine gosí félaiye. Hétolla, hítarattú cót ke cót, cótor mazé 110. Ham yían ebar Rohingyatti ekkán óiye de jonot zaibar rasta, kiyá? Cúde, WYA, hóoro thiañye, decót mazé 99% maincóre ki gorí félaiye, najaiz gorí félaiye, nuksan gorí félaiye. Ki moloi, ki mastor, ki bañl, ki zañl, borbad gorí félaiye. Tuñí har fua sailé, tuáñr bafe hóoro gottí 20 lak tiya loiyé de héndilla maincór fua. Uba har fua uba, ítar bafe dabba, dase motorcycle loiyé 12 lak tiya ekkán, motorcycle hoi nam diyóre, tiya 12 lak tiyar mazé 10 lak tiya siriyóre logiyói, motorcycle ar no lo. Ó, hañsá tiya deya foribó en hoi dabi goijjé de híinot tai tiya logiyói, no lo. Héndilla maincór fua. Uba hondilla maincór fua, uba cútkuror fua, uba farar tabber ugathá, tabbegiri goijjíl de hítar fua. Zobin yíanor mazé beci issá héndilla to manúic ín óigiyoi. Allaye honikiyóre azab no de de yían Kuranor zoriya sobut. Lekin Allaye azab no de de yían sobut óile ki óibo? Tuáñr azab tuñí, tuáñr mosibot tuñí loiyó de, daki ainnó de, tuai loiyó de, hétolla tuáñr bafe goijjé, tuáñr fiçor uore foijjé. Najaiz san tuáñr fiçor uore foijjé. Aldar kuldar, alda faça, tuai feça, yáni ore hók biyók no sa, bekkún tak gorí ore decir mazé faar di ore hábai de, yían óilde najaiz. Hétolla tuñí uzu ham gorí no faro de. Tóile uzu ham goríbolla ekkán rasta yían ki, Rohingya thaim ore fóti zaiyóre dec azad gorón. Añára adá kelas no foijjúm, ek kelas no foijjúm, sída dui kelas ekkuare uiththúm buli. Kiyólla, añáratte héndilla rasta asé de hétolla. Há, dui kelas ehón raite raite fai zaitam boi. Zodi se koume 100-or mazé 110% zodi sobut óito, etokkone direct dui kelasot zaiyóre añí decot sorkar uddá añí boitam. Bole noikiya farir, 2-3% hom de hínor zoriya. Kiyá? Libar hoóde íba ekkana ekkana hóraf óileyo, zendila oddó guñça hóraf óileyo héndila. Zettór mazé niyác hoóggua uikká firi giyói, híane ze disturb gorér, guñça eddá fari zaileyó disturb híane ekku dilla, óde boiyat zargói de, uam báiye boiyat zargói de. Te Rohingya hodún firi giyói diya, firi giyói de, hítara aró nuksan beci gorér. Ki nuksan gorér? Intuyó, untuyó, duni mikkátti. Nuksan sáfi gorér de yián mukammal. Allah basar de. Zodi sítara atot mazé hayat moutor de rizik táito, baki janwala asé de uggúa no basito, bekkín mari felaito. Ene? Toi cíyanore buzí, cíyanore buzí, zará ham gorór, ficcá no zo, age zaibolla kucíc goró, Allar dórattí basi faribá. Zará neeli zor goi, hítara ódot zaibolla kucíc goró, ducmonor dórattí basi faribá. Sobsete better point yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.